hpung galoi hta maju, Hkristan dinghku tai lu hkra shakut na, makau grup yin hta e kasi kaja tai lu ai, kyang lai len la dinghku hpe gaw de na. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jawm gun hpai, ru yak jan jau lam ni hkrung chye. Hkawn a makau hta brang nga, brang a makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe de na. Tsun htum ai shani e, nye a prat hta nang hpe chyu, hpraw wa rum ten du hkra, saw nga na. Tsun htum ai shadang e, ru yak jam jau mi hkrum tim, hkawn na prat hpe brang hta chyu, myit dik sa. Dinghku bungli ra ai lam hta rau jawm gun hpai, ru yak jam jau lam ni hkrum tim. Hkawn a makau hta brang nga, brang a makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe de na. Hkawn a makau hta brang nga, brang a makau hta hkawn nga, ngwi pyaw dinghku hpe de na. Ai kraw lawang hta na tsawra wenyi bang ya, nang n gaw n wai hta makau ban ai hte sa ai lu la, tam npawt n lung nang grai sha, nye hkrit myit hpe shaw kau ya, nye a myit ningnan shading ya, chyoi chyoi ngai rai nga na yu. Grai hkye hkrang la ai lam htum hkra, nang hta sha anhte mu lu. Nang anhte arawng shagrau yang, htaw lamu du ai shaloi, Satan mau ni nang hpe ap yang, mau ni hte mahkawn mangwi. Na mying ningsang chyoi pra galu kaba a chyu nga u ga law. Madu a chyeju hta anhte dai ni du hkra asak hkrung lu ai hpe, grai chyeju dum ga ai. Karai Kasang wa, dai ni ning rai nna, hkum ne kun hku tu nta hta ning rai nna, anhte ndai hti wa hpung de lu ai lam, Madu nang chye nga ndai, ndai dinghku hta e, na a chyeju hta ning rai nna, gawk yan rai hpe shaman ya ma ai nau ni law law hta na, ning rai Karai Kasang wa, ning rai nna, shadang sha seng naw, asak aprat ram wa sai hte maren shi hte bungli maka rum ai, garep nra bung ai, shayi sha lazum, hkawn nu hpe mung da tsawra ai hte maren, ya hpawt ni gaw, Karai Kasang wa ban masha man, ning rai nna ga shaka la na matu, anhte shachyun da nga ga ai re. Ning rai na hkye lajang da nga lam ni mahkra, npawt hpang ai kaw na hpawt ni, atsawm sha, mungran ga shaka lang ngut ten ten du hkra, Madu nang lam woi ya na hpe, anhte kamsham ai hte Karai Kasang wa gaw akyu hpyi nem ga ai. Du hkra daw ni mung grai tap tup ai hku lajang ya mi, ndai ma yan na dinghku byin tai wa na matu, ning rai na lahkawng maga tsap let, ja hta salang tai ya ni, jang htung kasa tai ya ni, kanu kawa tai ya sai ni yawng hpe mung chyeju dum nga ma ai re. Karai Kasang wa yawng a ntsa chyeju shaman ai chyeju, Madu up da ya mi, kahpru da ya mi, chyeju madun ya mi ga, ngu na akyu hpyi law. Karai Kasang wa, dai ni dai na ning rai nna, ndai dum nta hta e, kabu gara ning rai nna chyeju shakawn ai lam nga nga sai hte maren, ma yan na dinghku de na hpe kabu gara shang lawm nga ai, ning rai nna, hpunau ni dinggaw masu, mayu du ni dinggaw mali hte ning rai nna, damyi damma ni dinggaw 11 ning rai nna, wa du hkungga ai lam hpe, anhte makun shanlit hte rau, wa du pru ai, wa du hkungga ai, wa du kabu lawm ai ni hpe anhte mu lu yang, grai chyeju dum ai. Na a chyeju hta anhte Wunpawng sha ni hpe mayu damma di pru jung, hpunau nga nna di pru jung rai nga pra shangun ai hte, hpungkang sin machyi rai na nga pra shangun ai hpe mung, grai chyeju dum ai law. Ning rai nna, hpunau ni dinggaw masum a ntsa mung Madu shaman de chyeju jaw ya mi. Dai hte maren, damyi damma ni dinghku hta e grau nna, mayu du ni hku nna wa du hkungga lai wa, wa du hkungga nga ai, ndai damyu dinghku mali a ntsa mung Madu shaman ai chyeju tut tut jaw ya mi ga law, ngu na akyu hpyi ga ai. Karai Kasang wa, ning rai na ya ten hta e, akyu hpyi la mayu hta e, Karai Kasang wa e, bawk yan rat hku na, ya, bawk hku na mung, hkam ja lam n nga ai, shi hta hkum shang shamu shamawt yak ai lam, shaning mung tsawmra na wa sai, rai tim, dai ni tup hkra hkam ja lu ai chyeju nang jaw nga majaw, kabu ai chyeju dum ai, dai hte maren rat hku na mung, shi nan hkam n kaja, rai timung, dinghku a kanu re hte maren ra kaji ra kaba shi, hkum tsupa shi hkrai ning rai nna, ndai dinghku hpe e madung lit la let galaw nga ai ma ni hpe e lu reng ai, magam bungli hta e ning rai nna, kasang kalang nna galaw lu ai mahkra na a chyeju hkrai re, Madu shaman ya mi, chyeju jaw mi. Anhte kashu kasha hkri kanam ni hte shaning na na lu nga lu na, pra lu na chyeju wunli jaw ya mi ga law, ngu na akyu hpyi ga ai law. Dai hte maren, ning rai nna, kanau rai nga du wa Nhkum Jau Baw, ya, ning rai nna, nung tau jan, du jan hte rau, ndai anhte hpunglaw, jam ai buga kaw sha rau rai nga ga ai re. Karai Kasang wa, wa Baw dinghku hta mung Karai Kasang wa shaman ya mi, Karai Kasang wa shan mung asak kaba sai, dai ni hta ning rai nna, anhte kashu kasha ni hte galoi mung atsam awang rai nna, shi nan chye naw kawan du hkawm rai nga ai re. Dai hte maren, tut na mung hkam kaja na hpe ra sharawng ga ai, myit mada ga ai. Dai majaw, ning rai nna, wa Baw yan nu Baw ga, ngwipyaw hkam kaja lu u ga matu mara, dai ni dai na ndai shara kaw na akyu hpyi dum ya ga ai re. Anhte kashu kasha hkri kanam hpe galoi mung lam woi lu, akyu hpyi ga tsun ya lu, shaman ga tsun ya nga lu ai, kaji kaw ai ni naw rai nga mu ga, ngu nna akyu hpyi ya nga ga ai re law. Dai hte maren, ning rai nna, wa Baw hte seng ai kashu kasha matu mara ni mung law law re, Karai Kasang wa yawng a ntsa, matut na yawng a ntsa Madu shaman ni, ngwipyaw ai, hkam kaja ai, awng dang ai chyeju lu la mu ga, shi hte seng ai kashu kasha matu mara ni matu mung akyu hpyi ya ga ai. Dai hte maren, bawk yan na nhkyang hkrat kashu kasha matu mara ni hta e, ning rai nna, hkuba rai nga ai, Zauhpun, dinghku nta masha ni Madu shaman rit, ya shi hkuba re hte maren, dinghku a lit hpe hpun ai hte rau, ga mi de ning rai nna, mawdaw hte shi kan bau nga ai re. Ning rai nna, grai manyen magyen re ginra de e, ning rai nna, jak mawdaw ni hpe pawt hkawm ra, Karai Kasang mada mara chyeju hta ngwipyaw ra na, dai ni du hkra galaw lu ai zawn matut na mung, ngwipyaw ai hkam kaja hte e, dinghku kawa kaja shara kaw tsap nna, magam bungli ni hpe galaw hkawm sa nga lu u ga law, ngu nna akyu hpyi ya ga ai law, shi dinghku hpe mada mara ya mi. Karai Kasang wa, dai hte maren, ning rai nna, anhte kanau sha rai nga ai jasan, ya, ning rai nna, Sittwe daksu kaw e, Karai Kasang a tsam ai chyeju hta e, ning rai nna, magam bungli galaw lu ai re. Dai ni mungdan manu mana shut shanut nga ai ten hta, lai wa sai, Yahkai ga ai shut ai ten hta shi Mawlamyine kaw nga ai. Dai ni ning rai nna, anhte mungdan ting shut ai shaloi, Yahkai mungdan hta manu mana simsa ai daw hku na wa nga ai ten hta shi ning rai nna, Sittwe daksu hta wa du nga ai re. Dai lam mahkra Madu a shabyin ai chyeju hta rai sai, grai na a chyeju hpe shakawn ai, matut na mung asan a myit mang ai tsun ai shaga lam shagu hta chyeju hpring nga u ga, mahkawn re, Karai Kasang e, shi hte pungding maka rum ai, gare mara bung ai, damyi dama mung, hkap htuk ai damyi dama mung, lu la u ga matu mung, anhte myit mada let akyu hpyi karum ya nga ga ai law. Karai Kasang wa, kanau rai nga Abang, ning rai nna, Sarama Jabang hku na mung, kanu a ning rai nna, ra kaji ra kaba hta shi grai kam mai hku na shi nga nga, dai hte maren, ning rai nna, jam ai buga masha jawng kaw e shi ma shalet, ning rai nna, hpaji shalat ginra kaw e shagu shaja nga ai re. Karai Kasang e, Abang a ntsa e mung, Karai Kasang wa mada ra mara ya mi, chyeju jaw ya mi, shi mung mahkawn naw re ai. Karai Kasang wa kadai mung tinang a mahkawn prat hpe kasung kasang hpring ga, sari sadang hpring ai, shi sha tai lu u ga law, na myi man nhtoi shatoi nga lu u ga law, ngu na Abang a asak hkrung lam a matu mung akyu hpyi ya, ya seng naw gaw, ning rai nna, hpawt ni na ten hta e, Karai Kasang a chyeju hta e, mazum hkawnu hte dinghku de na rai sai. Seng naw a de sa wa na dinghku nnan na ntsa mada mara re, seng naw mung mawdaw kaw let, ning rai nna, magam bungli galaw ai re, seng naw a ntsa mung shaman de chyeju jaw ya mi, Karai Kasang wa bau sai mi. Dai hte maren, Myu San Awng, ning rai nna, shi mung ra kaji ra kaba rai nna, magam bungli ni hpe galaw lawm let, ndai dinghku hta e kasha langai hku na shi nga nga ai, shi a ntsa mada mara bau sai chyeju jaw ya mi. Karai Kasang e, lam gyit ai de n hkawm sagut u ga, tinang a kanu kawa lam madun ai kata kaw, kang kang ka ka rai nna, hkawm lu sa lu ai shadang sha tai u ga law, ngu nna akyu hpyi ya ga ai re law. Karai Kasang wa e, dai hte maren, ning rai nna, Bawk hte Chyarum re kaw e, ning rai nna, shadang sha hku na gaw Ba Hkum Zau Li, Arat Nan Tsing nga ai re, ya ba n nga mat ai rai timung, Arat Nan Tsing yawng a kanu tai let, kana tai let nga nga ai, shi hta mung ning rai nna, myit kaji ai daw ni, myit garen ai daw ni nga na, rai timung, dai ni ning rai nna, yawng a kanu kana tai let nga lu ai gaw, na a chyeju rai sai. Karai Kasang a mada mara chyeju hta hkam hkam ja dai na, anhte kashu kasha hkri kanam hte shaning na na naw nga lu na hpe mung, anhte myit mada let, ning rai nna, akyu hpyi karum ya ga ai re law. Karai Kasang wa, dai hte maren, Ba yan a dinghku hta Madu nang jaw ya ma, yan nau ni langai hte langai ntsa mung, Madu mada mara na bau sai chyeju jaw ya mi ga, shanhte langai hte langai magam bungli galaw mung, yawng ngu na, ning rai nna, tinang kaji kawa ni hkringhtawng, mawdaw magam bungli hte, ning rai nna, hpun magam bungli hte e kan bau ai re. Karai Kasang wa, grai tam lada ai magam bungli ni rai nga, kaba la ai magam bungli ni rai nga re majaw, Karai Kasang a mada mara ai hta e, ning rai nna, ngwipyaw nga u ga, hkam kaja ai hte galaw nga lu mu ga, myit sim myit sa hte galaw nga lu mu ga, ya grai kyin ai dut ai hpe lai di lu mu ga, du hpyi hkrum ya ga ai. Ya ning rai nna, Sara Yawsan yan sha ning rai nna, hpun magam bungli hku na n galaw rai sai. Karai Kasang wa, mawdaw magam bungli hku na n galaw rai sai, Madu a magam gun rai nga ma ai hte maren, hpawk seng hte Yawsan yan a dinghku ntsa, Madu a chyeju gaw rau anga nga u ga, du hpyi ya ga ai re law. Karai Kasang e, mahkra na a chyeju kata hta rai nga ai hte maren, ya hpawt ni ning rai nna, Seng Naw de ning rai, Kanu a ngwi pyaw Hkristan dinghku de na ngu ai shaloi, Karai Kasang wa, anhte dinghku nta masha ni hkrai sha galaw mai baw n rai nga, dai re majaw, rau hpawng rau de, machyin mahku ni, tam ni tam ma ni, law law wa ning rai nna, karum la ai hpe hkam la lu ai majaw mung, chyeju dum sai. Karai Kasang wa, nhku mi hpe tsawra let, ning rai nna, sa shang karum nga ai ni yawng a ntsa, poi kaw nna shadu kajawng ai, mahkra manam taw ai, lam shagup hku na karum la ni langai hte langai ntsa mung, anhte chyeju dum ai ngu hta lai na kaga hpa chyeju htang lu na lam n nga, yawng hpe chyeju kaba ai re. Karai Kasang wa, yawng a ntsa mung, tsawra myit hte karum la ai ndai machyin mahku ni yawng a ntsa Madu a chyeju shaman ai tut tut nga nga u ga, du hpyi ga ai re. Kawrum ana kaw na anhte hpe naw shalawt la mi, dai ni mung matsa n pyaw n ngoi, n sim n lup ai ten hta mung, Madu a si num ai chyeju anhte hpe hkuyawk da ya mi, anhte hpe makawp da ya mi ga, hpyi nem ga ai law. Karai Kasang wa, ning rai nna anhte aten langai mi lu ten hta e Madu hkrung ai mungga hpe hte na la na, hkrung ai mungga hpe n-gun jaw na rai nga Madu, sagu rem wa n-gup sumle shalau rai Madu, jai lang rit up sin rit. Karai Kasang e, anhte na la na ni yawng a ntsa mung chyeju hpring ai lam byin tai na, dai mungga hpe arang shatai lu ai asak hkrung lam ni byin tai lu ga, na myi man nhtoi shatoi lu hkamu ni byin tai lu ga, shaman rit. Karai Kasang wa, dai na ndai dinghku hte seng ai shawng lam hta hkyen da mahkyen ni law law nga na re. Karai Kasang wa, mahkra ntsa Madu lai wa sai ten hta bau sin makawp maga lam madun na awng dang ai chyeju jaw nna, lai di asak hkrung shangun ai zawn du na ra ahkying aten ni mahkra hta mung, Madu a ngwi pyaw ai kabu gara ai chyeju hta e simsa ngwi pyaw ai awng dang ai chyeju, hkrat hkrang ai chyeju hkam la lu mu ga. Ndai dinghku hpe hten sharun ngawm ra na, chyi dan na, gumlau gumle ai lam magup kaw na mung Madu a hpung shingkang hte yeng seng kau ya mi ga. Karai Kasang wa, ndai mayu nnan, dama nnan, mayu nnan tai wa ni yawng a ntsa ndai lazum ni hte nhkum ni a mayu dama hku ai hkau lam mung, jaw dum prat htum ai, n rai nna jaw mun latsa du hkra, mali hpai kung zawn ai na ngang, mai hpai kung zawn ai na kang let, matut mahkai sa wa lu nu ga law, ngu na akyu hpyi ya ga ai re law. Karai Kasang wa, ning rai na hkungran ga shaka jaw ai na Madu a sagu rem mi yawng a ntsa Madu, bau sin chyeju jaw ya mi ga. Dai hte maren hkungran poi hta sa kabu lawm na, machyin mahku yawng a ntsa mung sa wa hkrun lam, wa ai hkrun lam Madu bau sin chyeju jaw ya mi ga, du hpyi ya ai re. Dum nta masha ni myit ra shawng ai lam, akyu hpyi shaloi n hkum tsup ra rawng ai mung nawk nga na re. Rai timung, dai hkum tsup ai chyeju hte anhte hpe ten shagu hta mara, mada mara na, chyeju hkum sumhpa hte lam woi ya nga, Yesu Hkristu Madu a mying ningsang hta gang nna akyu hpyi yang, na la na shaman ya mi, sumsing lamu na Wa e. Amen. Akyu hpyi ga ai, na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit seng ai jaw rit. Amen. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 15, daw kaji 12, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Dai gaw nye a ga matsun rai nga lu ai. Rai nna, 1 Yawhan, daw kaba 4, daw kaji 20 hte 21, marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga a yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsaw n ra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Karai Kasang hpe tsawra nga ai wa gaw, shi a kahpu kanau wa hpe mung tsawra lu na nga ai. Dai gaw, shi kaw na anhte lu la ai hkang da ai ga rai nga ai. Ndai sumdaw hkawng hta na hpa nna i, anhte shada da tsawra nga ga, ngu ai ndai ga baw hta n-gun jaw mayu hku re. Anhte Chyum laika shingdu labau hpe yu ai shaloi, ndai Yawhan a ndai shangun dat ai laika gaw grau nna Karai a tsawra myit hpe shi gaw shadan shaleng ai Chyum laika re ngu hku rai nga, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe Karai Kasang mungkan hpe tsawra la ai lam, rai na shi a ndai ka ai mung Karai a tsawra ai lam, galoi n hkyet ai lam, ndai hpe ka da. Rai na, shagun dat ai laika kaw mung, myit na zawn e tsawra ai lam, Karai Kasang nan tsawra ai lam re hpe, ndai hku ka shaleng da. Jahtum mi ndai Yesu a sape 12 kaw na shi gaw jahtum na sape wa re nga ai i, shi kahpu Yaku, dai gaw shawng nnan sape 12 kaw na shawng sat kau hkrum ai wa re, shan nau re i. Yuda tara gaw yawng re yang 613 re nga i, dai tara kanu shi kaw na bai jat mat wa ai gaw, htaw 613, grai law ai. Rai timung, Yesu gaw ndai hpe amyu lahkawng hku na yawng hkyawm kau ai. Dai gaw hpa baw re, nang kaw i, ndai Chyum laika, Mahte daw kaba 22, ndai daw kaji 34 kaw na, ndai 40 lapran kaw, ya ndai kalang ni i, Yesu gaw Saduke ndai ni hpe jasim kau ngut nna, Hparishe ni hte bai hkrum ai. Dai shaloi ndai Hparishe hta lawm ai ndai kaw na, shanhte hta na tara sara langai mi shi hpe chyam yu nna, chyam yu mayu ai i, shi gara hku sa tsun ai. Sara e, dai jep da ai tara hta na grau kaba nga ai, nga nna hkam da ai ga gaw, gara mahtang rai nga a ta? Dai jep ai tara ngu ai i, yawng rai nga mi ai tara kanu shi kaw na dai 613, dai kaw hkum da ai tara gaw 365 rai nga, kaga gaw galaw nan galaw ra ai tara i, dai 600, ndai hpe sa san ai, chyam yu na la, ndai pyi-nya sa san ai rai nga, dai hpe Yesu gara hku sha tsun dat ai. Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga nna hkang da ai ga gaw, grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai. Nambat langai, Karai Kasang hpe tsawra. Lahkawng, hpang na ga mung dai hte bung nga ai, na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga nna rawng nga ai. Ndai hkang da ai ga lahkawng yan gaw, dai jep ai tara mahkra hte myihtoi ni a ga madung rai nga ai, ngu wu ai. Dai majaw, gade mi tara law ai jahtum gaw, nambat langai, Karai Kasang hpe tsawra ai gaw nambat langai. Lahkawng, nang Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw, nang hte seng ai, na htingbu, na makyin htingbu mayu da na, yawng shinggyim masha hpe tsawra chye ra ngu ai, ndai lahkawng sha ai. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai myit hte du wa ai. Dai gaw Yesu a mungga, ngai nanhte hpe tsawra ai. Dai majaw, dinghta ga ntsa shada, mai kaja ai tsawra myit madun na dinghta ga kaw re, shada, ra rawng ai rai yang, mara dat hkat na, dinghta ga ntsa kaw re. E hpa, shi n nga mat ai le, kadai lu na, shakawn kungdawn shara wa tsun nga ai. Kadai lu na re n chye ai. Dai majaw, naw nga ai shaloi, mai kaja ai lam hpe, dai majaw, htaw Hebre laika kaw gaw i, daw kaba 13 daw kaji 16 kaw gaw, anhte hpunau shada pyi n lu tsawra ai, myi hte n mu lu ai Karai hpe gara hku tsawra ai. Dai majaw, dai na nanhte Karai hpe tsawra ai hte i, dai zawn e du ai re, dai re majaw, ndai kaw, myit tsun ai, mai kaja ai bungli hte gam jaw gam ya hpe hkum malap kau ai, shing re ai magam bungli hpe Karai Kasang tsawra ai. Dai majaw, dai na nanhte n rai du wa ai mayu dam a hpunau ni yawng, nanhte gun jaw gun ya ndai gaw majoi n re, shada tsawra hkungga ai gaw, Yesu tsun ai, ngai nanhte hpe tsawra ai majaw, nanhte shada da tsawra nga, dai gaw nye ga matsun re, shi a ga matsun hkan ai ni hpe shu mashi shu masha prat du hkra, shaman ya na nga ai. Dai majaw, ya, kaw ni na hkoi sha n re i, hpawt hkra ni mayu dam a, hku kanau ngu, pyaw ai ten mung rau re, yak ai ten mung rau, ya, hte rai nna, Madu Yesu a mungga hpe madat mara let, dinghta ga ntsa mai kaja bungli hta jawm galaw jaw jau let nga pra ga, ngu na tsun ai. Anhte mahkawn 202 hpe shakawn ga, 202. Mura kyang rau jawm shakawn ga. Ya nawku ngut na rai sa, na shaman chyeju dat yang, na tara dun hprang na hte, hkrat dat ni wa, lam dam wa ai ni hpe ga, na kasha yawng hpe hkye hkrang, na lahkyen hta na n hkrang, hpawng run ya na mying hta hkrang, hpunglau hpe hpung hkye hkrang la ai ni a rau nga nna, bausin mada mara lam woi byin tai awng dang shangun ai chyeju wunli ningnan nlang hte gaw, ya hkap ni na hkying aten hta, Karai Kasang a man, mayu dam a hkum manau, chyoi pra ai nawku hpung hkum sape ni a man ga shaka hkum la let, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku de sa wa na, ning rai hkyen lajang nga ai nhkum seng naw hte mazum hkawn nu ya na hkungran hkungra poi hkyen lajang ai lam mahkra ntsa, dai na ning rai hkyen lajang nga aten, ndai nhkum ni hte seng ai kahpu kanau mayu dam a hkum dinghku 13 wunpawng hpung ting hte hkra ndai hkungran poi hta wa du kabu shang lawm gun jaw gun ya tsawra myit wa mu ai. Hkam la lu ai majaw chyeju dum let, ndai dam mi dam a hku kanau hkum dinghku 18 a matu akyu ara hpyi ya ai lam mahkra ntsa hte rau, hkum dinghku a ra tsaw akyu hpyi la ai lam a ntsa, dai na rau sha teng ma bungli hta shang lawm nga hpyi masha ni a ntsa, Madu a mada mara shaman ai chyeju gaw, tutnawng dinggrin, htani htana anga nga nu ga law. Amen. Ana re i, dai mung yawng hkam la na she i, anhte ni, gara, noi hta tai na she, gara de bai hkam sa wa ga, wa dai, sha matu mung, hkyen da lam. Ndai dam a hpunau ni, bun sa ai lusha hpe anhte hkra de jawm lusha na ga ai. Dai yawng a matu anhte hpyi la sai hte maren, anhte langai hkrai jawm lu jawm sha yang hkumhkrang bungli hpe lu la, mai kaja bungli hta mai hpe tsawra hkum shang ni hte asak pru na, hkawm sa lu na myit mang lu na, chyeju atsam yawng a ntsa jaw ya lu ngu na, Madu Yesu Hkristu mying nsang hta kamsham let, myit hpyi ga hkye shang wa ai. Amen. mahte hpe htum du hkra an hkawng rau nga ga. Saw nampat ni pru ai shara de an hkawng rau sa wa ga. Woi saw mahte hpe htum du hkra an hkawng rau nga ga. Saw nampat ni pru ai shara de an hkawng rau sa wa ga. Woi saw mahte hpe htum du hkra an hkawng rau nga ga. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahte dai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, dai sha wa le nang hpe sha saw. Hkawnaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang na, dan ning htoi ni kahte mi lai wa rai tim, dai sha wa le brang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau gindun rai, rau nga lu na an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsaw hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsaw ngang grin hkra, mi hkrum mang rum an rau shakut. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahte dai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, dai sha wa le nang hpe sha saw. Hkawnaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang nga, dan ning htoi ni kahte mi lai wa rai tim, dai sha wa le brang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau gindun rai, rau nga lu hkra an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsaw hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsaw ngang grin hkra, mi hkrum mang rum an rau shakut. Mungkan ntsa hta ana sumsaw ngang grin hkra, mi hkrum mang rum an rau shakut. sai, myit shut na lam n nga, prat tup na matu rai, htum n chye ai saw myit ni, laksan nang hpe jaw sai, salum ga sadi nan rai. Nye a salum hta mung, dai zawn hkam sha nga ai, nang hte hkrum tsup hte ni, pyaw dik htum rai sai, dai ni htum man na tsang ra ai, nang hte kaji mung n hka lu ai, prat dum hkra rau run na, tsawm ai nja nang hte sha, prat bang lai hta hkawm sa na, tsawm ai nja nang hte sha, ru ya jam jau hkam lu na, ana sumsawm mungkan ndai pyaw lu na. Oh, oh. Ndai mungkan ntsa, nang hpe saw dik mat sai, myit shut na lam n nga, prat tup na matu rai, htum n chye ai saw myit ni, laksan nang hpe jaw sai, salum ga sadi nan rai. Nye a salum hta mung, dai zawn hkam sha nga ai, nang hte hkrum tsup hte ni, pyaw dik htum rai sai, dai ni htum man na tsang la ai, nang hte kaji mung n hka lu ai, prat dum hkra rau run na, tsawm ai nja nang hte sha, prat bang lai hta hkawm sa na, tsawm ai Dai ya ten hta gaw, anhte nampan kat ai, ga nshe hpai ai hte num nawn ni shawng shang wa na re. Num nan shang wa na aten rai sai, dai majaw anhte shawang sha ni yawng raw tsap let, hkap kau ga. Anhte shawang sha ni yawng hkrum ga. Su ni hku na shi ap mungga tsun ya na aten e. Ya, dai ni, mali kaba nhtoi kaja ai shani hta e, anhte a tsawra ai, shani sha lazum hkawn nu hte e, shadang sha Nhkung Seng Naw yan hpe dinghku de sa wa ai shaloi, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a htunghking nga ai hte maren, kashu kasha, shadang sha sut, shayi sha sut, law law shangai shaprat nna, hkawhkam hkaw seng mung paw pru wa u ga, hpungtang hpaji ninghkring kaba ni mung law law paw pru wa u ga, lu sut lu su nga mu nga mai ai, ngwi pyaw hkam kaja ai, makam kri dung ai, kun dinghku mung rai u ga, amyu hpe, mungdan hpe woi awn lu ai, ningbaw ningla kaba ni mung law law paw pru wa u ga, masha mun mun sen sen hpe si kaja madun lu ai, kun dinghku mung rai u ga, sut du kaba ni, hpaji ninghkring kaba ni law law shangai shaprat nna, amyu hpe, mungdan hpe e, rawt jat galu kaba wa hkra woi awn lu ai kashu kasha ni mung law law paw pru wa u ga, ngu na, anhte a tsawra ai hkungga lara rai nga ai. Dai ni, hkungran let mat jaw ya na rai nga ai, hpung up sara a lata hte hkungga lara let ap ya nngai law. Anhte mayu du ni shi ap mungga tsun ya sai, anhte yawng jawm na sai hku re. Dai re ai majaw, tsawra ai dai ni shawa ningtung ningba yawng hte e, dai ni gaw anhte a shadang sha rai nga ai Nhkum Seng Naw hte shayi sha rai nga ai Lazum Hkawn Nu hpe, Karai Kasang a man e mung, mayu dama yawng hte kamsham ai hpung sape yawng a man hte rau chyoi pra ai nawku hpung hta, Karai Kasang a man hta ga shaka hkam la let hkungran ai lam, dinghku de ya lam hpe galaw mayu ga ai re. Dai re ai majaw, dai ni du sa wa sai, makyin jinghku kabu kanau mayu dama yawng hte e, ndai hkungran ai lam hpe pat hkum da mayu ai lam, lama wa shawa kaw na nga re yang, ya aten hta tsun ya marit. Naw nga ai kun? Nga sai, nga nga ai re majaw, dai hte maren, Karai Kasang matut da nu ai hpe kasha ai gaw n jahka u ga, nga mungga hpawk tsun da sai majaw, dai ni anhte a hkungran ai lam mahkra, Karai Kasang a man hta tsawm htap nga u ga, ngu na tsun yu hku rai sai. Nang Nhkum Seng Naw gaw num nnan rai nga ai Lazum Hkawn Nu hpe Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna hkungran la na matu myit dik sani? Myit dik sai. Myit dik sani? Myit dik sai. La nnan wa mung myit dik sai nga. Dai hte maren, ya num nnan rai nga ai Lazum Hkawn Nu gaw, la nnan rai nga ai Nhkum Seng Naw hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna hkungran la na matu myit dik sani? Myit dik sani? Myit dik sai, nga re ai majaw, ya anhte hkungran ai lam hpe hpang wa ga, ya la nnan wa hku nna, num nnan a myi man makak hpe e hpaw dat ya na aten re, dai shaloi anhte ta lahkawk jawm dum ya ga. Chyum laika hti na re, Chyum laika hti ngut ai hpang gaw, shi hpe hpan da wu ai, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahkring nna dai hpe up nga lu mu, nga ai. Rai timung, dai Madu hta e lasha n lawm yang gaw, numsha hpa n rai nga ai. Bai, numsha n lawm yang gaw, lasha mung hpa n rai nga ai. Kaning rai nme law, numsha gaw lasha kaw na rai nga ai hte maren, lasha gaw numsha a jaw e rai nga ai. Dai hta n-ga, yawng mayawng gaw Karai Kasang kaw nna rai nga ai. Tsawra myit a, tsawra myit a npawt dinghku a baw rai nga ai. Anhte hpe e ahkying aten ladaw shagu hta e chyeju jaw lam woi nga ai. Hpa majaw asak Madu Karai Wa e, na mying ningsang chyoi pra galu kaba a htum nga u ga law. Dai ni, 2021 ning, dai ni May shata 12 ya, bat hpang 3 ya ngu ai hpawt manap ndai ahkying aten hta e, anhte jan mai, hkap hkalup hpung, hpunglawk manga, ndai Sunday School jawng wang kata gaw e, ndai anhte a hpunglawk hta sha shanu shingbyi nga ai, salang Nhkum Naw San hte jan langa Zunlwi, yan a shadang sha rai nga ai Nhkum Seng Naw hte e, Ehya Taya hpunglawk hte e shanu shingbyi nga ai salang Lazum Naw Grawng hte e, Lasang Rai Seng yan a shayi sha rai nga, shayi Lazum Hkawn Nu yan hpe e, mung mada tsawra shangun ai hte, yaw dinggaw gawde sa wa na lam hta e, Madu e, Wunpawng htunghking nga ai hte maren, hpyi wawn ri nhtu lu la rai na ma e, jang htum kasa hte e yawng jahkum tsup da let, dai ni gaw shawa law law a man hta rai timung, mung sara kaw na ma e, ngaran ga shaka jaw ai na lam rai nga mali ai re. Madu Karai Kasang Wa, dinghku ngu ai hpe e Madu gawde ya nga ai. Dinghku hta ra ai chyeju mahkra mung Karai Kasang shaman ya na hpe myit mada let, dai ni ndai maga amu bungli mahkra Madu kaw ap nawng ai shaloi Madu hkap la na shaman ya i. Ngaran ga shaka jaw ya na rai nga ai hpung sara kaba hpe shaman ya rit. Num nan yan la nnan, yan a ntsa mung Karai Kasang shaman rit. Hkam la lu mu ga, dinghku hta ra ai sali wunli mahkra mung chyeju jahkum tsup ya mi. Ya ndai zawn rai na ma e, dinghku gawde sa wa na lam hta e, dama ni, dama ninghpring ni, atsam dat ai lam mahkra ntsa timung, mayu du ni a tsawra myit hte e, ndai zawn rai na ma e, shang lawm ai lam mahkra ntsa timung, Karai Kasang shaman ya rit. Mayu kata ma sha n-ga, Wunpawng htunghking hte maren, mayu kata ma hpunau ngu nna, anhte rau sha nga pra ga ai. Dai hta e, ndai magam hpung awng dang wa lu u ga, Wunpawng htunghking hte e sa du ai ni, bai na ma e lam hku hku nna shang lawm sai ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya rit. Na a lam woi chyeju kata kaw e dai ni gaw, hta daw mung grai pyaw ai ten rai nga, shang lawm nga ai ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya rit. Ndai dinghku a majaw, anhte mare buga mahkra hta yawng na a ngwipyaw ai lam, hpring nga ai lam hte rai nga u ga, hpyi hpyi ga ai. Du jep shang lawm nga ai yawng a ntsa mung, Karai Kasang chyeju jahkring ya mi, ngu nna, ndai hkringran poi mahkyen lamang mahkra, shawng nnan hkye la hkrang la lu Yesu Hkristu mying ningsang hta e, kyu ra hpyi ap nawng ya nga ai, Tsaw Madu Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Karai Kasang hpe shakawn ya marit. Sumsing garai jahkrum ya sai, hkungding kam makarum ai, htunghking masa hkum dinglung, mayu dama yawng myit hkrum, garai a man hta, shawa daw tsa a man hta, ga shaka la ai hkungran gawn. Aten kanu ni hta e Karai Kasang a chyum mungga hpe madat la nna, dai ni dinghku de sa wa na shadang sha hte shayi sha hte rau, anhte du sa ai ni mung, dinghku hta Karai a mungga hpe kalang bai n-gun la ai ni rai ga, ngu na shajin mayu hku re. Chyum laika gaw anhte a hkam la hkan sa ai hta ra n rawng ai, hkum tsup dik ai matsun re ngu ai hpe, dai ni anhte Hkristan ni gaw ndai hku grau nna anhte hkalup makam gaw n shut n shai ai, ngu ai hpe hkam la na asak hkrung ai ni re. Dai re ai majaw, ndai anhte kun dinghku ngu ai gaw Karai Kasang nan lajang ya ai re ngu, ahkaw ahkang gaw Karai Kasang kaw na she re. Dai re ai majaw, Karai Kasang a man hta anhte gaw dinghku ngu ai Karai Kasang lajang ya ai manu hpe chye na nna, anhte dinghku de sa wa ga, jin ni yu re. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 18 kaw na 23 kaw du hkra, Karai Kasang a yaw matsing ai lam ndai kaw mu lu ai. Yehowa Karai Kasang gaw dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai ningrum ningtau, shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Dai gaw Karai Kasang a yaw shada ai lam rai sai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hpe yup kaba hte shi yup rup ai rai nna, shi gaw yup yaw nga ai. Shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, dai shara hpe ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Ndai gaw, yaw shada ngut ai hpang tatut lajang ya ai lam e, lasha kaw nna garep nra langai mi shaw la nna, dai hte shayi sha hpe, numsha hpe shachyaw let woi wa ya ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, ashan hta na ashan rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Karai Kasang lajang ya ai hpe hkra sha hkap la ai lam re. Dai majaw shadang sha, Nhku Maseng Naw, dai ni Karai Kasang nang hpe shayi sha Nsum Hkawn Nu hpe lajang ya ai re. Dai re ai majaw, hkawng yawn, Karai Kasang a man hta e Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang a lajang ai asak hkrung lam hta kun dinghku hpe gaw de ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Lamu ga, nnan lat kaw nna lasha hte numsha hpe shi hpan da mu ai. Dai a majaw, lasha gaw kanu kawa hpe kau da nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. Ndai gaw dinghku ningnan gaw de wa sai ngu ai chyum daw rai nga ai. Myit gaw, shadang sha, shayi sha, dai ni gaw lahkawng rai tim, langai rai mat sai. Dai re ai majaw, grau nna, shada tsawra let dinghku hpe gaw de na matu Karai Kasang lajang ya re ngu ai ndai chyum daw hku na n-gun la ga. Dai hte maren anhte dinghku de ai shaloi, la ni, dinghku kawa tai na ni, hkam la ra ai chyum daw gaw, Ehpesu daw kaba 5 daw kaji 25 kaw na 29 hta, la ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Dai hpung hpe hka hte mungga e kashin kau ai hte jasan jaseng kau nhtawm, dai hpe shachyoi shapra nna, akang chyalang hte kapung kapam re ai hpa mung n lawm ai sha, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap tawn da na, de a matu shi a hkum nan hpe ap kau wu ai. Dai hte maren madu wa ni gaw tinang hkum hpe tsawra ai zawn, tinang a madu jan ni hpe tsawra na sut nga ai. Tinang a madu jan ni hpe tsawra ai wa gaw, tinang hkum hpe nan tsawra nga ai. Kaning rai nme law, kadai rai timung, tinang hkum hpe n dawng n yawt ai gaw n nga ai hta n-ga, dai hkum hpe bau maka nna, lanu lahku ya wu ai. Kasa Pawlu hku nna, Madu Yesu Hkristu shi nan shi a hkumhkrang hpe ap nawng kau ai a majaw, nawku hpung ngu ai e ndai byin pru wa ai re. Madu Yesu gaw shi a hkumhkrang mahkra ap nawng kau ai, ndai a machyum gaw, dai ni anhte madu wa ni, la ni gaw, tinang a madu jan a ntsa, tinang hkum hte maren tsawra na matu re. Anhte kadai mung hpa re nga di, nambat langai, tsawra dik gaw tinang hkum rai nga, machyi makaw hkrum ai aten, yawn hkyen ai aten, tinang hkum hpe tinang, Karai Kasang hte rau n-gun la nna sha, kabu gara aten dai hku, tinang hkum hpe daram tsawra ai n nga ai da. Dai hte maren, mi yat tsun ai, Karai Kasang lajang ya ai, tinang ningrum ningtau hpe, tinang a hkum hte maren tsawra na, ndai gaw la ni a kaba dik ai, hkang da ai hta hkan sa ra ai lam rai nga ai. Dai hte maren, numsha ni dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang a madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa, madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta madu wa ni hkang ai hku hkan nga mu ga. Ndai gaw madat mara ai hte, dai Madu hpe nawku hpung gaw daw jau na npu kaw nga ai zawn, dai ni madu jan ni gaw makam masham hta madat mara nna, tinang a madu wa ni hkang ai hku nna, dinghku hpe lit la ra ai lam tsun ai hku re. Ndai Chyum daw hpe nkau mi gaw num ni hpe shagrit kau ai nga ai. Rai timung, num ni a sari sadang manu gaw kamsham ai hte madat mara nna dinghku hta daw jau ai gaw, kaba dik ai sari rai sai. Ngai galoi mung tsun ai, la ngu hte num ngu ai, shai ai hku Karai Kasang hpan da ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta manu gaw maren re. Rai timung, anhte asak hkrung nga pra wa shaloi, myit masa nan shai ai. Nang hte langai hte langai, tinang hkum hpe tsawra nga ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan ni mung, tinang a madu wa ni hpe hkrit hkungga nga u ga. Ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe gaw de sa wa ga, ngu nna, shadang sha hte shayi sha yan hpe n-gun jaw let, dai ni hkungran poi hta sa kru ai anhte kanu kawa ni mung, ndai mungga hpe n-gun la let, tinang a dinghku hpe grau ya hkra, gaw de sa wa ga, ngu nna mungga hpe n-gun jaw dat ai re law. Hkungran ga shaka la ten rai na re, rawt tsap yang ri. Ya ngai n hkum seng naw gaw, Ya ngai n hkum seng naw gaw, ndai nye a hkra lata, nye a hkra lata, matut dum da nga ai, matut dum da nga ai, Mazum Hkawn Nu hpe, Mazum Hkawn Nu hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing, nye a madu jan majing, shatai ai hte, shatai ai hte, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga la ra, hkungga la ra, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga, makawp maga, nga na nngai. Nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup na, prat tup jaw lup na, nye a hkungran num majing, nye a hkungran num majing, tai sa na ni ai. Tai sa na ni ai. Ya ngai Lazum Hkawn Nu gaw, ndai nye a hkra lata matut jum da nga ai Nhkum Seng Naw hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, hkungga la ra, madat mara nga na nngai. Hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran lam majing shatai sa na ni ai. Dai, ya gaw, la nnan hte num nnan prat tup nna, tinang a madu jan, tinang a madu wa shatai sa na ni ai nga n-gup aga hte, Karai Kasang a man, mayu da ma, chyoi pra ai nawku hpung hte kamsham ai hpung sape ni a man hta byin la sai re. Ndai n-gup aga hte hkam la ai sakse mung grin nga u ga, ndai hpe n-gup aga hku na sha n rai, tatut sakse hku na mung lajang da ai lam nga ai hku re. Nkau hkungran ai kaw gaw, kalang ta la nnan hpe i, la jaw shi run la na, kalang ta tsun da tsun ai. Rai timung, dai hku galaw yu yang, nkau mi nau kabu gari na tat kau kau re ai majaw, ya, ngai hku na nan atsawm rai lajang ya hku rai sai, rai gaw, Seng Naw hku nna prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num majing shatai sa na ni ai, ngu n-gup hte hkam la ai hpe tatut myi hte mu lu ai. Dai re ai majaw i, anhte htunghking ngu ai langai hte langai yawng sat ai hku hpun palawng kaw i, Akha Lahu ni rai yang gara hku re ai, shi a, ndai, gaw yang gara gaw hpaw mi gara gaw mahkawn ngu ai ginhka ai. Dai ni anhte ndai zawn re ai, asan re ai, lachyawp i, ndai kapum kapam n lawm ai, ndai lachyawp gaw asan sha re ai hte, tsawra la sai, manu shadan la sai ngu ai e. Dai re ai majaw, ya aten hta, Seng Naw hku nna, Hkawn Nu hpe e, tsawra myit mahkra, sutgan sali wunli mahkra ap ya lachyawp hpe jaw ya na hten e. Seng Naw gaw, nang Hkawn Nu hpe, nang Hkawn Nu hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran ai, hkungran ai, ga shaka, ga shaka, masat sakse tai na matu, masat sakse tai na matu, nye a tsawra ai, nye a tsawra ai, shawang myit yawng hte, shawang myit yawng hte, sutgan sali wunli, sutgan sali wunli, mahkra mung, mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, ap ya ai, ap ya ai, sakse tai na matu, sakse tai na matu, ndai ja lachyawp hpe, ndai ja lachyawp hpe, ap ya de ai law. Ap ya de ai law. Dai hte maren, dai hte maren, Hkawn Nu hku, Hkawn Nu bai hkawn na. Ngai Hkawn Nu gaw, nang Seng Naw hpe tsawra ai hte, hkungran ga sadi, masat tai na matu, nye a tsawra ai shawang myit hte, hkumhkrang, sali wunli sutgan hte, sali wunli sutgan hte, ja lachyawp hpe, ja lachyawp hpe, nye a lata hta sakse tai na matu, hkap la nga nngai law. Dai lachyawp chyawp dak ya na. Kai. Dai ni, anhte mungkan ntsa shinggyim masha nga pra kaw, shi a htung lailen ngu ai, jai lang ai htunghking ni law law kaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, gumhpraw n-ga soi n hpye, ndai jai lang ai gaw, nambat langai shara kaw hkungga la ra ai lam rai sai, manu shadan ai lam ma rai sai. Dai re ai majaw, dai ni shayi sha Lazum Hkawn Nu hku na mung, shi a prat hta, tinang ningrum ningtau Nhkum Seng Naw hpe shagrau ai mung rai sai, galoi mung woi awn na matu shatsam ai mung rai sai. Wunpawng sha ni i ri nhtu ngu ai lang ai gaw, hkyen lu hkyen sha ai makawp maga ai lam re. Nhpye ngu gaw lu ai hpe mahkawng let dinghku hpe bau ai lachyum re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai hpang gaw, mungga ntawng nhtu ngu ai mungga hte dinghku hpe woi na, nhtye kaw e Karai a mungga shakawn mahkawn ni hpe bang rai nna, dinghku hpe woi na matu shatsam ai re. Dai re ai majaw, num nnan jan hku nna, n-ga nhkye chye ya na aten re. Anhte hkungran tam tup chye ya ga. Nga yawng nga pra mahkra hpe hpan da nna, Madu hpan da ai mungkan hpe lit la na matu, Adam hte Ewa hpe nang hpan nna Eden sum kaw grai ngwipyaw ai dinghku hpe Madu nang shawng gawde ya sai. Dai mungga hpe kamsham ai anhte kashu kasha ni, dai ni shi a ban prat hku hkan nna Karai Kasang a mungga hta n-gun la let, hkum dinghku de ai hkungran ai lam hpe anhte galaw nga ga ai. Dai ni mung Madu a shaning 2021 ning, May shata 12 ya bat hpang 3 ya jahpawt manap daw, anhte Jan Mai Buga Hkalup Hpung arawng hpung lawk masum hte manga ndai hpung jawng wang kaw e, Madu hpe kamsham ai kashu kasha anhte ndai hte wa, grau htum ai Madu na a mying ningsang hta hpawng de nga ai hpe Madu nang chye nga ndai. Anhte langai hte langai ya hkum hkum n tsup ra rawng ai gawng kya ai mara hpe shawng dat kau ya nna, Madu Karai Kasang Wa e, nang chye nga ai hte maren, Madu hpe tsawra hkap la kamsham ai hkum dinghku rai nga anhte kahpu kawa, salang Nhkum Naw San hte Lungwa Zung Lu yan hta Madu shaman ya ai shayi shadang sha, yan nau ni hta na, shadang sha Nhkum Seng Naw, asak aprat ram wa aten hta, Madu nang mayu kasha rai nga ai, Emya Ta Ya, Mungra Kawng, Buga Hpung de shanu shingdi nga ai, anhte a kahpu kawa rai nga ai salang Lazum Naw Grawng hte, jan rai nga ai Lasang Loi Seng yan hta, Madu shaman ya shayi shadang sha yan nau ni hta na, shayi sha Lazum Hkawn Nu hpe Karai Kasang nang mu mada shangun ai ya majaw, Wunpawng htunghking hte hkrak kasa jang htung dat rai nna, htunghking hku nna sa hpyi sa wawn sai re. Ning re ai aten mayu du lazum ni hku nna mung jaw ya sha dat sai. Dai ni gaw mayu dama yawng myit hkrum ai hte, ndai zawn rai nna, anhte kamsham ai hpung sape ni, Karai Kasang a mungga hta lakap nna, ndai shadang sha Seng Naw hte shayi sha Hkawn Nu yan hpe, ga shaka hkam la shangun nna, hkungran ya lam hpe anhte ya galaw nga ga ai. Karai Kasang Wa e, nang Madu chyu sha dinghku a npawt rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai dinghku ningnan hpe Karai Kasang Wa nang hkap la nna, chyeju ningnan hte jahpring tsup ya rit. Ya dai ni kaw nna, Karai Kasang a man hta ga shaka hkam la da sai, ndai ga shaka ga sadi ni hpe mung prat tup galoi mung myit dum nna, hkungga lara shada tsawra madep kap let, Karai a man masha a man hta arawng sadang sari sadang hpring ai, hkum dinghku byin tai wa lu mu ga, n-gup aga hte ga shaka ga sadi hkam la ai sha n-ga, sakse hku nna mung lachyawk hte n-ga nhkye hte shagrau hkat sai hku re. Mu lu ai sakse ndai mung chyeju hpring nna hkum dinghku a ntsa galoi mung grin ai sakse rai nga lu mu ga, ngu na kyu hpyi ai re. Karai Kasang e, dai ni kaw nna hkum dinghku gawde sa wa na shadang sha hte shayi sha ntsa, hkam kaja ai chyeju nang Madu shaman ya mi, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju lu la nna hkum dinghku de let, shadang sha sut, shayi sha sut, shangai shaprat lu ai, mayat maya lu ai chyeju ahkaw ahkang mung hkum dinghku a ntsa shaman ya rit. Dai hte maren, hkum dinghku ngu ai gawde hte maren, lu ra, sha ra, jai lang ra ai ya majaw, ja gumhpraw tam prang hkawm sa wa na, maga yu maga ga na galaw sa wa na magam bungli mahkra hta mung, Karai Kasang a chyeju lawm nna, lu sut lu su nga mu nga mai ai, gunding hku ningnan byin tai wa lu manu ga, kyu hpyi ya e. Dai ni ning rai nna, garai gawde da ya sai hte maren, lu sut lu su nga mu nga mai awng dang ai asak hkrung lam hkam la lu ai shaloi, Karai a chyeju hpe myit dum let, chyeju hpe chye shakawn lu ai gunding hku rai lu mu ga. Shinggyim masha re ai majaw, dinghku de asak hkrung hkawm sa aten, yak ai hkak ai myit kaji ai aten, myit mi hkrum ai aten mung nga na re. Rai timung, kaning re hkrum ai rai tim, Karai Kasang lajang da sai gunding hku re hte maren, masha atsam marai hta n rai, Karai Kasang hta kyu hpyi let Madu a mungga hta ning rai, tsinyam tsindam hkrum ai rai tim, dai kaw na, dang manga awng dang lu ai makam hpe lu la ai gunding hku byin tai lu manu ga. Karai Kasang a man e mung mayu da ma, yawng a man hta kasi kaja madun ai, makau grup yin ni yu la mai ai gunding hku ningnan mung byin tai lu manu ga. Karai Kasang Wa e, dai ni dam a nhkum ni hte mayu madum ni, shadang sha hte shayi sha jaw e, mayu dam a byin tai sa wa sai hte maren, mayu hte dam a ni a shawng lam hkup hkau sa wa na, mahkra ntsa hta mung, chyeju hpring ai mayu dam a byin tai lu manu ga, kyu hpyi ya ai. Dai ni ndai shadang sha hte shayi sha, gunding hku de lu u ga, kasa jang htung tai nna, aten ahkying jaw let, lit la woi awn wa sai kahpu kawa kanu kana ni yawng a ntsa hpe mung chyeju dum ai, madu mada mara nna shaman ya mi. Dai ni hkungran poi, hkungran poi galaw ai aten hta, bungli lamang poi up kaw na lamang shagu hta tsam dat ai hte maren, shang lawm daw jau ai ni yawng a ntsa mung Madu shaman ya mi. Dai ni anhte Karai Kasang a man hta shadang sha, nhkum seng naw hte shayi sha lazum hkawn nu hpe ga shaka hkam la let, Karai hta hkungran la matut da ya sai, ndai magam bungli gaw, prat tup jaw lup Karai Kasang a man hta sali sadang hte rai hkum tsup ai ngwi pyaw ai Hkristan gunding hku byin tai wa lu nu ga, ngu, dai dinghku a baw tai ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi let hkungran la matut ya ga ai, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Wa Karai Kasang e. Amen. Baw na hkum hkum hta sa let. Num nawn manang lahpai san ya. Dama salang hpungtau Wa Hpai Naw Tawng. Mayu salang hpungtau marang Tang Kun. ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ Anhte ya aten hta e, ramma ni hku na, mahkawn shakawn ya na aten re. Myit pyaw ai Hkristan dinghku gaw gap na, Hkristu hpe lam woi ning shawng tawn, dinghku lam yawng yawng madu hta ap hta, madat mara mungga de sa hkrum ra. Myit pyaw ai Hkristan dinghku tai lu na, Hkristu a tsawra myit hta myit hkrum let, ahkying hkum na, dai madu hta taw jau, rau lu rau sha, myit hkrum let rau hkawm sa. Hkristan dinghku madu bang sing nga, mungga lam yawng sang ra ai, kahpu kanau makyin dinghku yawng mahkra hpe, kasi kata madun ai, sumsing shinggyim shana dinghku rai. Myit pyaw ai Hkristan dinghku gaw gap na, Hkristu hpe lam woi ning shawng tawn, dinghku lam yawng yawng madu hta ap hta, madat mara mungga de sa hkrum ra. Myit pyaw ai Hkristan dinghku tai lu na, Hkristu a tsawra myit hta myit hkrum let, ahkying hkum na, dai madu hta taw jau, rau lu rau sha, myit hkrum let rau hkawm sa. Hkristan dinghku madu bang sing nga, mungga lam yawng sang ra ai, kahpu kanau makyin dinghku yawng mahkra hpe, kasi kata madun ai, sumsing shinggyim shana dinghku rai. Hkristan dinghku madu bang sing nga, mungga lam yawng sang ra ai, makyin dinghku dinghku dingle yawng mahkra hte, kasi kata madun ai, sumsing shinggyim shana dinghku rai, sumsing shinggyim shana dinghku rai. Ya ngai gaw, hkye hkrang la ai kabu gara shiga, hkaw tsun ai ahkaw ahkang aya hte mung, Janmai buga hkalup hpung ni hku nna ap da ai, myit hkam hpung up ahkaw ahkang hte maren, dai ni Karai Kasang a mungga hte nan shadang sha hte shayi sha yan hpe ga shaka hkam la shangun nna, hkungran tam tup dinghku de ya sai re. Karai Kasang a mungga hte mung, hpung a ahkaw ahkang hte mung, matut da nna, hkungran da sai, ndai hkungran ai lam hpe kadai mung n jahka sanu ga, ngu nna tsun let, ndai hkungran letmat hpe ap ya hku le, hkungga la ra, ndai hkungran letmat hpe hkap la ya re. Yehowa Karai Kasang nan hpe shaman ya nna bau sin nga u ga, Yehowa Karai Kasang nan hpe shi a myi man nhtoi jahtoi ya nna matsan dum nga myit ga, Yehowa Karai Kasang nan hpe mada mara nna ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Ya aten hta gaw, dama mahkum ni hku na chyeju dum ga tsun shana ra ai lam hpe tsun na re, dai ngut ai hpang, anhte dai ni na hkungran poi hta poi up myit la ni hku nna bai shana na aten re. Kabu gara ai myit hpa shana aten hpe tsun ai, Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum chyeju shakawn ai hku re. Anhte na kasha rai nga ai Nhku Seng Nawng hte anhte na tinang tai wa na, Hpung Hkawn Nawng Yan hpe hkungran ga shaka sa jaw ai, Janmai buga hkalup hpung hpung up shawa hte rau, buga hpung na, kanu kawa ni yawng ga hpe na hpe chyeju dum ai, ga hpung ai hku re. Dai sha na anhte hpe su kanu, ya ya kanu jaw ya ai, Hpung ni hpe na dai chyeju dum ga ai hte ni, anhte na shayi sha hpe ndai zawn na sa hkawm sa sa ai, hpung hku ni yawng ga hpe na dai chyeju dum let kabu gara hkap taw ai ga ai, ngu na tsun shana mu ai. Dai sha na anhte na kanau kasha yan, tinang hpe hkungran na sai sa du ya ai, hpunau hku na du sa law law mu nga ai, madu hku na du sa law law mu nga ai, dama hku du sa law law mu nga ai, ndai yawng ga hpe mung, anhte nhkum ni hku na nachying wa chyeju dum chyeju shakawn ai lam hpe chyeju dum ga hpe dum hku hku hpe chyeju dum ga sai. Kaw u, garai n shang shi yang, dai ni lapran kaw, jaw ya ai shang ga ai, dai ni gaw mayu ga ma, re majaw i, anhte dai ni shachyen shaga ya hku na, galaw mayu hku re ai rai gaw, kai, mayu du ni hpe dai ni hkungga hku, mayu ni hpe shawng shachyen ya na hku re. Rai gaw, dai ni na nu nnan gaw ndai rai sai i, Lachyum Hkawn Nu rai sai. Ya shi a kaji dwi, dai ni nang kaw lawm ai hku re, kai, kaji dwi. Lachyum Hkawn Nu a kaji dwi rai sai hku re, anhte hpung salang lachyum gam re i, kai ya, sam dut dan nawng sai i, kai rai sai, ndai gaw kaji dwi rai sai, kadwi mung. Shawng na ndai kadwi ngu na n nga ai, hpang na kadwi, dai ni nawng sai, rai sai, chyeju kaba sai, rai sai, tsun ya lu. Kai ya gaw, kanu yan kawa, Hkawn Nu na kanu yan kawa, chyeju hte matsat ya, ni man yan dum ga. Ndai ni gaw ma, anhte jan mai kawng kaw, ni gaw ya mung ra kawng de, nngai na wa nga, ni re. Yang gaw, dai ni nu nnan na, kawa rai sai, Lachyum Naw Grawng, Mara maga de na. Ndai maga de na gaw, kanu rai sai, Lasang Loi Seng re ngu na, shachyen ya mu rai sai. Lachyum Rang Shaw, ndai gaw Naw Grawng a i, kahpu rai sai. Ndai gaw kanu ba rai sai, ngu na i, rai sa. Kai, ya gaw, Kamoi maga de bai. Ndai gaw, dai ni Hkawn Nu na, Kamoi ba rai sai. Lachyum Kaw Hpang ngu ai re, ngu na i, shachyen ya rai sai. Lu nan n lu i, Kamoi Kaw langai naw nga, dai hku shachyen ya rai sai, yang gaw, dai ni shi ap ya gaw, anhte a hkungtau, sara Lachyum Hting Nan, yawng a amyu kawa, ya rai sai, ngu. Dai hte maren ndai Hkawn Nu na kanau ni, kai, naw, ya nanhte hpe gaw sara gaw n matsing mat sai. Ya, ndai hte re, lasha lahkawng re, numsha lahkawng re, ndai gaw, ya ndai Hkawn Nu na kanau ni re ngu na shachyen ya hku rai sai, dai hku sai. Dai gaw shachyen ya mayu di ni di kai dai, kadai naw nga na kun? Dai hte rai sai i, dai hku rai wa sai. Kai, ya gaw nhkum ni maga de, kai, anhte a kaji, kai, sa ya latsa ni hpe du wa nga, ni, moi na anhte mare hpe woi awn wa ai, du nhkum tsau gawng re i, dai ngu na shachyen ya rai sai, nhkum tsau gaw, ndai hkawng gaw, yawng a kaji kawa tai nna ya, adwi ntsa i, rai sai, ndai gaw yawng a kaji rai sai, ngu na i, shachyen ya rai sai tsau gaw, rai, rai sa, yang gaw dai ni, la nnan gaw, seng naw rai sai i, kai shi a kanu yan kawa, kai, ndai gaw, seng naw na kanu yan kawa, nhkum naw san hte lungwa zung lui yan rai sai, ngu na i, shachyen ya hku rai sai. Kai, ya ndai seng naw na kahpu Zau Hkun, ya, Zau Hkun hte Jat Seng Hpan, rai sai i, kai, ndai gaw, shawng kut dinghku de na kahpu kaba hte, marat rai nga i, kai, rai sa, ya, kana ngu ga ya, rai sai, yang gaw, kai, ya, anhte, jan mai gaw, grai laklai ai, anhte, bum ga kaw nga ai ni, Iowa i panglai hte seng ai kaw, PhD, Doctor boi lu ai, ndai nhkum ni na dum nta kaw na re, dai ni du wa ai, Doctor Nhkum Ja San. Ndai PhD rai lu, panglai hte seng ai mahkra Iowa Beda hte PhD, anhte grai shagrau ai hku mung rai sai, dai rai majaw, ndai seng naw na kanau re Ja San. Pa kana i. Ya gade n na jang, shi mung dinghku hte rai wa na, ndai RFA shiga kaw na na ai nga gaw le, kachyu ni na magang sai, grai kabu ai, ya shi tsit twi kaw magam gun nga ai, dai gaw le, ngu na ya hte, ndai kanau a hkungran poi hta manga ya sha hkang lu ai hpawt de bai rawt mat wa sa na, dai ram, wat du kabu ai, anhte a kashu kasha re, ngu na shachyen ya, kai, abang, kai, ndai gaw anhte, ndai mung mahkawn hkrai rit lu, ndai. Ndai chyum shiga garai nna ngai nau, nye salawng nau madat mat sai. Japa, anhte jan mai buga myu sha hpaji jawng hta sarama tai nga ai re ngu na i, shachyen ya sarama bang rai sai. Ya, shinggan de mung rai law, rai tim ndai hte, mani sha nga mat sai, anhte a ndai hpung up sara seng ni a maga de me sha gaw shachyen ya ga le, nang naw san a hkup su, mani nga mat sai ahkau, ndai gaw, ya, tsun re ngu na, kai, rai sa, ya tsun ai dai ahkau zawn ni hte nan tsin yan na kasha kaba rai sai. Kai, sara seng ni a kanau na, na kaning tai wa na ni rai sai yaw. Anhte dinghku ni law law hpe gaya ai Karai Kasang hpe anhte nachying wa chyeju dum ai. Bai na, ya dai ni, ya anhte nta matu, matu na shana lai wa sai hte maren, ndai, ya dai ni, shata hkum seng naw hpe, ndai zawn na, hkrit mara jahpawng ai hte, ngwi pyaw Hkristan baw de lu na matu, dai zawn na anhte kanu mayu dinghku rai nga ai lazum ni hta na, lazum ni hta na kanu yan kawa hpe mung, shawng nnan chyeju dum ai hku re, ya, lazum kanu hpe shangai ya majaw grai chyeju dum ai. Bai na anhte dai ni gaw, ndai zawn na shata hkum seng naw de shayi lazum kanu yan a hkungran ga shaka la ai lamang hta, ndai zawn na anhte hkungran lamat jaw ya ai sara ni hpe mung, nachying wa chyeju dum ai hku re, bai na shata asaw shata de hte maren, anhte hkum ni nta hku na, anhte hprai lam ni mung nga na sai, asaw shata de hte maren, sa du ai, mayu dama, kahpu kanau, dinghkying jinghku, hpa yawng hpe mung, grai chyeju dum ai ngu na, shawng nnan dum nta masha ni hpe mung, malai tsun hku re, bai na anhte, ya, ndai lamang e, hkungran ga shaka la ai lamang ngut ai hpang gaw, anhte shawoi gaw, mayu du ni hpe shawng, shaku de e, dai hku na, shara dun ai re, ya dai ni gaw, dai ni, Myen hku hkri hkri san san e, anhte wora de mung, shawa masha ni yawng dum nga sai re, dai majaw gaw, anhte mayu du ni hte, shara ni gaw, ndai bangla kata gaw e, ndai gawk kata gaw, sha na gaw re, dai majaw anhte, ndai sumla re ai ni nawk re, dai nga ma anhte shingdu hku na, anhte law man ni hkyen wa na re, dai shaloi, anhte mayu du ni hte, shara ni gaw ndai kata gaw, amwi sha ni na sha la ga, amwi sha ni sha la nna, mayu ningnan ni gaw, hpara jawng sin nta ntsa de e, dai de shara wa la ga, ngu dai de anhte shara hkyen da ga ai. Bai na, ndai hpung lam galaw na mung ntsa de sha rai na re. Bai na, mayu dingsa ni, hpunau, dama ni, ndai zawn na sa ni gaw, anhte gawk dung hpe npu kaw san da ga ai, dai npu kaw yawng sa hkrup la, shaman ga, mangkala la ai na she, anhte seng nga ai, dai hpe wa ga, ngu na, hpu na, shana lam hpe ndai hpe shana hku re, bai na mung shadu kachyawm ai i, dai na matu mung, masha hkri hpyi ai shadu kachyawm ai, lahkawng, ngu ngu ni, hkri hpyi ai ni, ngu na, dai hte shana hpe sa gaw, chyeju wa sai. Hkungran ya sara ni hte shawng sumla byet la na re, dai hpring, kamawng mat jang grai ya ai, dai rai majaw. Nhtoi kaja mali kaba ai shani hta e, nang tsawra ai shadang sha kaba rai nga gaw, mai san de rai, Chyum lu yan a dinghku hta shadang sha, n rai nna seng naw, sa prat lam wa hte maren, mayu lazum ni dinghku dum da na shayi sha, hkanu hpe mungga tsawra hte dai ni gaw, masha man hta Karai Kasang man hta e, hkungran ga shaka la lam rai sai, ya ning rai nna, Madu a sagu rem wa hku nna, hkungran ga shaka hpe jaw ya sai re, ya ning rai nna, nawku ngut wa ten hta e, Karai Kasang a chyeju hta shan dinghku nnan hku nna shawng nnan daw jaw lusha hpe, hkyen lajang da ndai lusha hpe mung Karai Kasang wa shaman rit, dai hte maren tsawm htap ai, ning rai nna kik muk hpe mung, hkungran masat dingsat, ring dik hku na lajang da, ndai muk, du sau tsawm htap ai zawn, shan a dinghku nnan mung du sau tsawm htap ai hte, masha lamu latsa hpe daw jaw lu ai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku, tai wa lu mu ga, ngu na akyu hpyi ya ga ai. Dai hte maren dai ni, ning rai nna lusha dap hte dik la ya nga ai, hpunlawk lahkawng na kanu ni yawng hpe mung chyeju dum ai, shanhte yawng a ning rai nna karum mi kum la, tsawra myit dum na ni yawng a ntsa mung, chyeju hpring ai lam she tai wa u ga. Karai Kasang e, dai ni jaw lu jaw sha dinghku nnan matut nna, na a chyeju hpring let hkum ring hkum rat nga mu nga ai chyeju hkam la ai hte maren, anhte hkam la na, lusha hpe hkam la na kungdawn shagu hta mung, chyeju hpring ai lusha tai nna matut nna sak hkrung ai lam hta e na hpung shingkang shadan jahkum lu ni anhte hpe shabi shatai ra na ga law, ngu nna, ndai hkungran muk hte rau ning rai nna lusha a mahkra hpe e, Madu Yesu Hkristu a mying masang hta shawng nnan chyeju shakawn ga ai sumsing mu na wa e. Amen. Lahkawng hkum ya ga. Anhte masum sai. Yawng asak na. Langai dai ya hkrunlam a minghtoi tai nga ya nna, dinghku a baw tai nga ai Madu Yesu Hkristu a chye la hkrang la ai akyu ya, ngai yawng a pra mahkra hpe hpang da nna, Madu hpan da ai mungkan hpe lit la na matu dinghku ngu ai hpe bawde ya nna, dinghku a ntsa galoi mung, mu mada tsawra nga ai Wa Karai Kasang a hpan tawn hpan da ai n kaw n wai ai tsawra ai shawang myit hte, dai chyoi pra ai Wenyi a rau nga nna, bausin, lanu lahku, mada mara ai, mayat maya, lu sut lu sung nga mu nga mai, gumring gumrat shangun ai chyeju wunli ningnan nlang hte gaw, dai ni Karai Kasang a man hta ga shaka hkam la nna, ngwipyaw Hkristan gun dinghku de sa wa na rai sai. Shadang sha Nhkum Seng Naw hte shi sha Mazum Hkawn Nu yan a gun dinghku ningnan a ntsa hta mung, dai ni gun dinghku ning tai wa lu u ga, kasa Chyang Htung lapran kaw e tai let, dinghku hpe hpungdim hku lajang lai wa sai kanu kawa ni yawng a ntsa hte rau, mayu du mazum ni hte dam mi dam ma nhkum ni, ning rai shadang sha hte shi sha jaw ai mayu dam ma tai wa sai hte maren, shawng lam hku hkau sa wa na mahkra ntsa hta mung, dai ni shadang sha hte shi sha hkungran poi hta saw shaga dat ai hte maren aten ahkying jaw let sa du chyeju shakawn hkungran hkungra poi hta tsawra myit madun nga ai ni langai hte langai a ntsa, Madu kaw na mada mara shaman ai chyeju gaw, ya kaw na tut nawng dinggrin htani htana anga nga lu ga law. Amen. ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်တိုင်း လာစဉ် ရင်ခုန်စရာ ဒီမင်္ဂလာဆောင်ပွဲ ရောက်ရှိလို့လား မင်္ဂလာ ဒီအခမ်းအနားသို့ တခြားလက်ဆောင် သူ့သားနဲ့ သူ့သမီးတို့အတွက် လိုက်ဖက်တဲ့ ဒီမင်္ဂလာဆောင်တွဲလေး ဘုရားရှိလူရှိ မင်္ဂလာယူသောနေ့ မြတ်တဲ့ရှင်ဆုံးတဲ့ ဒီအခမ်းအနားသို့ တခြားလက်ဆောင်လေး နားစင်လုံးတာနဲ့ ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ လိုက်ဖက်တဲ့ ဒီမင်္ဂလာဆောင်တွဲလေး ဘုရားရှိလူရှိ မင်္ဂလာယူတော်မူ မြတ်တဲ့ရှင်ဆုံးလင်း ဒီအခမ်းအနားသို့ အချစ်လက်ဆောင် သူ့သားသူ့သမီးတို့အတွက် ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်တိုင်း လာစဉ် ရင်ခုန်စရာ ဒီမင်္ဂလာဆောင်ပွဲ ရောက်ရှိလို့လား မင်္ဂလာ ဒီအခမ်းအနားသို့ တခြားလက်ဆောင် သူ့သားနဲ့ သူ့သမီးတို့အတွက် လိုက်ဖက်တဲ့ ဒီမင်္ဂလာဆောင်တွဲလေး ဘုရားရှိလူရှိ မင်္ဂလာယူသောနေ့ မြတ်တဲ့ရှင်ဆုံးလင်း ဒီအခမ်းအနားသို့ တခြား မင်းရဲ့ သန့်ရှင်းဆုံးလင်း ဒီအခမ်းအနားသို့ အချစ်လက်ဆောင်သော သားသမီးတို့အတွက် ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ ပျော်ရွှင်ပါစေ မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံပါစေ ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာ ရေစုံရေစံမုန်တိုင်းတွေ ကျော်ဖြတ် သခင်ရဲ့ရိပ်မှာ ငြိမ်းချမ်းသာယာပါစေ။ Sawm hta bai mungkan hta, sa bai gawng shing-yan rawng ai, Wunpawng shayi hpe grai hpan da ya, brang le grai tsawra masai. Manu dan ai mungkan hta, manu dan ai marai hte hpring ai, Wunpawng shadang hpe grai hpan da ya, hkawn le grai tsawra masai. Hpungdim makarum garep n ra hkrum ai anhte, Karai a man, masha man, ga shaka hte gaw de tawn da ya. Sawm hta bai dinghku hta, sawm hta bai tsawra myit rawng ai, Wunpawng shayi hpe grai hpan da ya, brang le myit dik la masai. Manu dan ai dinghku hta, manu dan ai sari hte hpring ai, Wunpawng shadang hpe grai hpan da ya, hkawn le myit dik la masai. Hpungdim makarum garep n ra hkrum ai anhte, Karai a man, masha man, ga shaka hte gaw de tawn da ya. Hpungdim makarum garep n ra hkrum ai anhte, Karai a man, masha man, ga shaka hte gaw de tawn da ya. Chyam na, chyam na. Dai ahkyak labau ni ting. Ang lahkawng ngwi pyaw rai tim, ang lahkawng jam jau rai tim, nang ring nga sai an na saw myit ni, dai ni ten kaw na, aw prat chyum ten, du hkra, ring nga na. Ang a dinghku. Ngai hkrai sha n mai byin na, nang hpe bai wa jaw yang, dai ni ten kaw nna, nang langai hte chyu sha, prat htum ten du ga. Dai nsen kaja shani hta e, anhte nhkum ni a dinghku kata kaw e, nhkum seng naw, anhte a kasha rai nga nhkum seng naw, a matu ngu na, anhte a kanam hpe e, anhte ni, dai ni kaw na gaw nhkum ni a kanu ngu na hkap gasat la ai re. Dai na, dai ni kaw na gaw, ngwi pyaw hkam kaja hte e, lasu lasu nga mu nga mai ai, mayat maya ai, ndai dinghku kata kaw e, hpun jum wan, hpun jum kaba zawn e, galoi mung chyu chyi taw nna, dinghku mun latsa hpe mayu dama n ginhka ai sha yawng hpe, tsawra let yawng hpe e, woi lakawn chye, anhte a kanam kaja tai wa sanu ga, dai ni gaw anhte nhkum ni a kanu, machying kanu, kaba kaw nan dung nna, anhte nhkum ni yawng hpe tsawra let, bawm hpa lawm ai, bawm hpa lu ai, dinghku kanu tai u ga, ngu na, ngai hkuna hkap gasat la sai re law. magam bungli akyu hpyi ai ni mung galaw la sai. Shangai na dai ni shani ap ya rai na hkungran poi hpe mung atsawm sha galaw la sai. Dai re majaw gaw, anhte hpaji ni, kawa ni hku de nna, nang lahkawng hkum de sa wa ai shani gaw, lu sut lu su nga mu nga mai ai, ngwi pyaw hkam kaja ai, myit sin myit sa ai, asak aprat galu kaba ai, shaman chyeju mung lu u ga. Shayi sut, shadang sha sut ni mung law law lu nna, hkawhkam hkawseng ni mung hkaw lu wa u ga. Sut du kaba ni mung, hkungdang hpaji kaba ni mung law law shangai shaprat wa u ga. Hpaji ninghkring ni, jung ninghkring ni law law mung shangai shaprat wa u ga. Sumpraw sinna dingdung dingda de hkawm sa ai lam mahkra hta mung shaman, dai ni kaw na gaw, na kabu gaw na kawa malai rai sai, na nmoi gaw na kanu malai rai sai, na garat ni, kaning ni yawng gaw, nang a kayung ni, kanau ni, kabu ni rai sai. Ndai hpe htet da mayu hku re, nang hpa galaw tim, kaning rai tim, na nmoi ni, na nning ni, n-gu ni hte, kaji dwi ni nga ai, kaji dwi ni gaw na nji. မြင်သာစွာနှင့် နံရိုး ထုတ်ယူကာ ဖန်ဆင်းရှင်ရဲ့လက်ရာ၊ သူ့ရဲ့ဖော်ပုံဖြစ်နဲ့ ဧဝကို ဖန်ဆင်းကာ ကမ္ဘာဦးက ချစ်ကို စခဲ့တဲ့နေရာ။ မဆုံးသောချစ်ခြင်းနဲ့ ရင်ခွင်ထဲ မင်းတိုးဝင်ကာ ကြင်နာသာယာမှုများပေးကာ တသ zwa ning nan yu.